Io ogni mattina vado ad aprire l'ufficio e però mi metto pure la base musicale perché poi ogni tanto canto e quindi praticamente eh, faccio un po'. E vado ad aprire. Sono più alto così. Nessuno più fatica a stu paese, so cazette ripiane spesso ccà, 'a gente nun ragiona cchiù mese, sta cosa nun po' nun po' di no. E si nisciuno parla, mo parl'i'. Tupp mariscià. Chi è? Chi è? Chi è? La vita è un'amica. Ma un'amica di chi, scusa? Ma quando è poverino perché sono venuto qui. Fammi sentire, fammi sentire. Tupp tupp mariscià. Alla fine mariscià. Accomodate, entrate, trasito. La vita Carmelina. Sei a scoppascesa, sì. Una mala per mese, mariscià. Bravissima. La vita fa arrestare. Non ha fatto proprio No, nulla. dovete far arrestare, mariscià. Eh, Morì, mariscià. Ma conta, mariscià. Nessuno mi sto paese. Da Carmela si è salvata. Ogni luna ha fatturato. Poi non va, che sarà. Via mia. Mariscià. Uè, senti, Capriccio non fa amore. Questa è per te, senti, senti, senti. Avvelena tanta gente non basta più a ragionare. Dipende dai punti di vista. eh. Ma una legge non ci sta. Non c'è, non c'è. Provvedete, Mariscià. Eh, eh, giustamente da parte per me. Brava signora. Si, si accapa di tutte queste donne. L'intervento, saranno tutti sulla vita. Buono concetto, mi metto la scala, mi scende vicino, dove sta sorretto, o farmacista, aggiunta comunale, non vai più a parlare, non più a parlare, no. Che vuoi questo paese, Mariscià? Tu, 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 Mariscià. Chi siete? Alla vita sono amica. Ma un'amica di chi? Ma come morire perché sono venuto Eh, di, di, già mi avete fatto una capata. Tu, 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 Mariscià. Alla vita, Mariscià. Accomodarvi, entrate. La vita a Carmelina. Sempre quello che sei nato con fascista. No, ma la chiappa peso, Mariscià. Quella dovete far arrestare. Sì, sì. No, la dovete fare arrestare. Vi siete fissati. Vai sigo. Mariscià, ma come Mariscià. Nessuno mi sto paese, da Carmela si è salvato. Ogni ne ha fatturato, con un vaso che sarà la mia. Dove dobbiamo andare? Mariscià, per capriccio non fa amore, con un vaso e fuoco ardente, avvelena tanta gente, non ha fatto a ragionare. Qui ci sta Non una la fa pausa, eh, più non vi preoccupate. ragionare. Signore, per cortesia, mi avete fatto. No, lei- lei la deve No, no, per arrestare, cortesia. vi prego, vi prego. Lasciatemi stare, devo deliberare, devo Deve pensare. deliberare, Non ci sono, non ci sono situazioni Da del deliberare, genere ma che perché deve questa deliberare? uscite fuori, per favore, poi ci diamo io. fuori, ma- Questa ragazza che è venuta in questo paese No, ma non ha si può, portato non si può. un benessere psicologico, un benessere, un po' di vita, un po'. Guarda Pasquale, va, chi gli pareva il morto, niente di niente, guarda a Nicola, poi Americano, guarda a Nicola. Cioè ha portato una ventata d'aria pura, lo povero che si cade, tutti i giorni, tutti vecchi e si muovono i mariti, e allora zappa, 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 perciò la terra si sta un po' bruciacchiando, e però ha portato una ventata d'aria pura, e diciamo pure che l'ha presa diversa gente, e l'ho presa un pochino pure Ah, capito il maresciallo. Perciò il maresciallo non mi poteva aiutare, perché purissimo, eh, purissimo con Carmelino, purissimo. E mo ci potrebbe essere qualcun altro che mi può aiutare, secondo lei? Sì, sì. O tutti, tutti, tutti siete stati presi da Carmelina? No, ci sta la No, l'ha buttata sta la tutta. tanta maggiore là, No, eh. secondo me Eh, l'ha buttata Questo tutta. qua, eh. Forse voi mi potete aiutare, ma anche voi, eh. Manchissimo, guarda, ma anche voi potete aiutare, Mariscià? No. Arrivederci. Buonanotte, amore. Partito tutto, è partita la base. Nu juorno me ne jette dalla casa e vennette 'e spingole francese. Nu juorno me ne jette dalla casa e vennette 'e spingole francese. Mi chiama 'na figliola. Tras, tras. Quann' spingola me dai nu turnese. E mi chiama 'na figliola. Tras, tras. Quann' spingola me dai nu turnese. Poi quann' spingola me dai nu turnese. E che sono un poco pazienza. Subito manco cade dalla casa. A chi vuol belle spingole francesi. A chi vuol belle spingole a chi. Ehi, io che sono un poco pazienza. Subito manco cade dalla casa. A chi vuol belle spingole francese. A chi vuol belle spingole a chi vuol. Perché se tu me dai tre quattro vasi, spingole francesi. Perché se tu me dai tre quattro vasi, te lungo tutti spingole francesi. Pizza che fa se non fanno pertosa, io vorrei respingere il paese. Pizza che fa se non fanno pertosa, io vorrei respingere il paese. O vorrei respingere il paese. Sentite a me, ancora in paradiso, e va se va a cinque A chi vuol belle spingole francese, a chi vuol belle spingole a chi vuol. Ehi, sentite a me, che pure in paradiso, e va se vanno a cinque tornese, a chi va belle spingole francese, a chi va belle spingole a chi va. Ricette cuore mio che sto paese, che si te proro naso muore acceso. Ricette cuore mio che sto paese, che si te proro naso muore acceso. Faccio pazienza, scusa, da che questo paese. E rispondete pazienza, scusa, a te innamorate questo paese, a te innamorate questo paese. E te una faccia come una fronte rosa, e te una bocca come una cerasa, a chi vuol belle spingola francese, a chi vuol belle spingola chi Ehi, te una faccia come una fronte rosa, e te una bocca come una cerasa, a chi vuol belle spingola francese, a chi vuol belle spingola a chi.